Hættu að hringja í mig. Hættu að senda mér SMS. Hættu að hringja í mig. Hættu að senda mér SMS. Hættu að hringja í mig. Hættu að senda mér SMS. Hættu að hringja í mig. Hættu að senda mér SMS. Anna, af hverju hringir og klukkan orðin ótalmart? Því er ekki trífin heldur límsi sem fórnalamb. Lætur við séum saman þá er þetta sambandslit. Síðan ertu vungur þar uppur með ekki saman til spil. Ég fæ enga frí og þú með finnst gróf. Síðan síminn eftir andardag og fæ svo sex missed calls. Anna treyst mig segi sig ekki sárétti. Því sálu fylg að þinn er líklega sem er lögum með lágklappi. Sá hepp með ekki að hlýtur einhver annar. Smetu kæru sem jafnvægi og gæti kannski snappað. Á ég minna þar einhver sem eru yfir sérst. Þyrt er að tækla mig til að ég fjalli fyrir þér. Ættir hringi mann að hugsa um því símareikning. Þú getur nota andur hans til að fæða þriðja heiminn. Segir ykkur það saman, ég veit vallt hver þú ert. Fattar þau ekki að skella á að svara skakkt númer. Það er ég að stafa þú tíkir ekki það gert. Fyrir tilgangum með skilabón, mér sendi aldrei SMS. Hverski sem sími hringi fer allt í graut. Þú ríkir stansins, hver er þetta, verður aldrei batterslaus. Hvernig var að sé draumvölinn ofa draumum. Þú ert bara í neitin, af hverju getur ekki opnað augun. Það líður ekki langur tími, ég ætti að vera kannski hólpin. Því mér þá fekk ég ný skilabón frá henni í talhólfið. Hættu að hringja í mig. Hættu að senda mér SMS. Hættu að hringja í mig. Hættu að senda mér SMS. Hættu að hringja í mig. Hættu að senda mér SMS. Hættu að hringja í mig. Hættu að senda mér SMS. Anna, Anna, af hverju getur ekki tekið skilaboðin? Hvernig getur sagt hann sem særa þig, það er þetta finn orðin. Það er ekki eins og hafi af þau ykkur andúð. En ég á litla dóttir og þú veist ég er í sambúð. Fór mér færði að gera það fyrir ekki sáðfrum að þú lest ekki á mig varinnar. Ég hef ekki áhuga að þegar að svipa þig kalla einhver tíminn á þér. Jú, mikið fíndin hefur hvernig hugsa út í lítar aðger. Hjálpa tæki tækileins fullt að lausnum. Hvað gækir víbrador? Mér hugsa út að ganga með pokurhausnum. En ég er ekki að segja því ógæstlega. Blind stefni móti, kætti kannski virka á lendi móti ekki sem blindur bóksalega. Hann ekki takti vitlust, ég er ekki að móðga þig. En ég er ekki ljótari, ég var hann að óttast þig. Ég sé því fyrir mér hrollur í finnæluna. Ég sé bannan lítindu rúmi mitt á hann ég fer að sofa nætuna. Handa getur gæðleitt og hlýtur órann. Ég gengi út öfgætt að fá mér nýtt númer þetta hafa það óskráð. Hérna kannski segja að ljóta, ég er ekki listar kaldur. Ég er búinn fór mikið hringingum og mikið SMS-um. Þetta gengur ekki eftir, þú ert enginn höstler. Ég hættur að svara þú hringir auðinu og plata mig og hringir private number. Að segja þetta ekki andan þess og ég vona með þið finni. Þangað til byrðu guð sem þið er ekki inni. Hættu að hringja í mig. Hættu að senda mér SMS. Hættu að hringja í mig. Hættu að senda mér SMS. Hættu að hringja í mig. Hættu að senda mér SMS. Hættu að hringja í mig. Hættu að senda mér SMS. Hættu að hringja í mig. Hættu að senda mér SMS. Hættu að hringja í mig. Hættu að senda mér SMS. Hættu að hringja í mig. Hættu að senda mér SMS. Hættu að hringja í mig. Hættu að senda mér SMS.